Dalem Bangun Sakti. Dalam pelaksanaan ritualnya dilakukan dengan penuh sukacita, ditarikan dengan diiringi gamelan sebagai wujud pemujaan melalui olahraga dalam seni sakral. Ritual Kebo Dongol bertutur tentang pemujaan dalam ritus upacara yang dibingkai seni sebagai puncak olah rasa menuju cita kemakmuran bersama. Penata tabuh, Divisi Karawitan Komunitas Seni Taksu Agung Desa Adat Tapal. Penata tari, Divisi Tari Pancar Langit. Pendukung, Komunitas Seni Taksu Agung, Yayasan Pancar Langit. Baik, hadirin undangan dan masyarakat Badung yang kami cintai, mari kita bersama sambut penampilan Duta Seni dari Kecamatan Mengwi. Selamat menyaksikan. Bangun Sakti panyungsung ring Bangun Sakti. Ritatkala hara-hara wénten karauhin antuk sira Sri Jaya Pangus. Duaning punika kawéntenan jagi ngardika kertan jagat irika ring Pamekasné. Masrana punika mangda sida nangunang yadnya. Inggihan punika nunas patemon kaluihan Ida Sang Hyang Widi kalawan Pratiwi. Pamekas purusa pradana, i kama putih kalawan i kama ban, gumanti mangda prasida ajeg kerta jagat. Punika dawinan mangkin. Rikalaning sampun sida katemu gumanti pacang ngwetuang sané kabaos kalangukan jagat. Ngwetuang karahayuan jagat. Inggihan kadi asapunika kawéntenan. Sapunika nganutin pawisik Ida. Rikala punika raris mangkin baosan. Pinaka cihna inggihan punika sané kabaosang pradana utawi upami punika. Masrana antuk upacara énten wénten tios wantah kebun mol kabaosang. Niki mabusana putih puniki pralambang purusa. Saha punika ngagem keris sané dahat. Cihna purusa sampun sida asli. Gumanti pacang wandi nénten wénten tios. Inggihan punika upacara utamané sané kabaosang upacara mautama ring jaba gembang. Saha mahipa antuk I Kebo Dongol. Sapunika kawéntenan.